Cloud. It. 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 Sphere. Eat. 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 How many? Etk. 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 On what day? Any key? Ed. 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 Why? Okay, so we're carrying on again after all the pause. Why? Add. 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 Add to receive. To receive. Add. At. Tav. At. Add. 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 Leave. S. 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 Charge with horns or sacrifice. Oh. Hers. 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 Fever. F. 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 Aniki, on that Ud. Day. Ud. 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 That many. Atk. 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 House. Harsh. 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 To calm down. Ofs. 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 Puffed rice. Oval. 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 Breath. Off. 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 Whose. Or. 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 Okay. Salt. Oop. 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 Anthill. Ut. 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 Black gram. Ud. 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 Back of trunk of body. Oof. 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 Name of a buffalo. Oof. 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 Sweat. Uri. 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 Five. Ids. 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 Fingernail. Ear. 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 Needle. Ub. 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 Today. Ud. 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 Number eight. Ud. Et. Number eight. Et. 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 Like. Four over under and more, more, more. Ut. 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 To climb. Ut. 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 Utspini. Utspini. Ut. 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 To be fat. Hurled.